Rom bung 10 chang 17. Chuti ahi jeh chun thujah a kon tahsan ahin, chule thu chu Christa thuhil a kona hung um ahi. Christian sakho a i um kalou kum jabi aval tan ahi. Christian sakho a i hung lut jeh uva akipah lou koima um ponte. Pathen thun atepsa ni nunung tengle thuhil lhem tampi ahung soh ding asei ma bangin, tulai ni nunung eiho khangphat tah a thuhil lhem pum dima adim tah jeh in, Pathen thu kiselguh gam a, Satan pan ahilou lamlam hil din, Pathen solchah a kihe ho achih nau le abol thei nau amangchan, Satan pa thuphung jal in apang tauvin ahi. Satan pa thuphung jal kati lona pen jeh chu, Evangelist, Pastor, Reverend adang dang atamjon Pathen thu Bible toh kitoh a ahil lou jeh uva kasei ahi. Ahile Bible sunga Bible toh kikal ipi thu ahil uvem ana ve u hite. Solchah bung 15 chang 20. Milim houna thilbuh neh, jonthan hui chule alolkim a kithatsate thisan neh hichenga kona chu akikangseina dingin simleu hen kati. Hilai chang sunga ijui lou u, dan a selou a inei u hi alolkim a kithatsate thisan neh ti hi ahi. Houbung tampin hilai kisei pen thisan neh kiti hi khamgahna, hilchahna, houbung a kihilna aum tapon ahi. Ahinla achung lama thilbuh neh chule jonthan hui kiti vang hi khamgahna inei cheh uvin ahi. Ahin thilbuh neh, jonthan hui chule thisan neh kiti thum chang khat sunga khamgah dia kiminphah cheh ahiuvin. Ahin tulai houbung atamjon chang khat in hup ngal tah a hil le hillou aumsah un ahi. Bible in asei banga hillou houbung jouse iti tahsan ding iti thei diu ham? Ahin thuhil lhem joh ahiuvin ahi. Pathen thutheng sei banga hillou houbung jouse iti Pathen in a-oimo tadem? Ahin chang khat sunga khamgah dia kiminphah cheh thilbuh neh, jonthan hui chule thisan neh khamgahna thuhilte houbung chu anunnom uve, ajeh chu amahon Pa lungdei lamjing ahil un ahi. Isaiah bung 66 chang 15, 16, 17 ana ve kit u hite. Ijeh inem itile vetan, Pakai chu meikonga hung ding chule akangtalai ho chu hui le go kitho bang ding, alungsatna eh jeng junga hung kisena chule amiphona chu meisi pah lah lah hung bang ding ahi. 15 sung isim uva mudoh thei chu ahile, Pakai Jesu meikonga tuchan ahung lou lai ihet jeh un, hiche hin ahung lhung ding thu asei ahi, ti mudoh ahi. 16, ajeh chu Pakaiyin meikonga thu atanna chule chemjam apat a tahsa hing jouse chunga thu atan ding ahi. Chule Pakai thagam mihem chu atama tam ding ahiuve. 16 na imudoh thei chu ahile, Pakai Jesu meikonga ahung nile mi tampi athalo ding ti imudoh uvin ahi. 17, amaho achamchama kisutheng uva, hon leidunga che a, alailunga mi khat nungjui le a thet umtah vohsa neh a jucha sa neh ho chu bonchauva hung mahthah khom cheh ding ahiuve tin Pakaiyin asei e. 17 in aseina a chun, vohsa jucha sa asa thenglou ne jouse Pakai meikonga ahung nile abonuva ahung mahthah khom cheh ding aseiyin ahi. Ahile tuni khoa nahoubung lhachaten Bible thuhil bang ahil u hinam? Isaiah a chun Old Testament sung kah bou sa thenglou neh lou ding ahi atipon, ahin ahung lhung nalai ding imasang u thu Pakai meikonga ahung ding, hiche nile chun chonse mi tampi atha ding joh amasei dimdim jo ahi. Hiche nikho chana chu sa thenglou jouse neh lou ding photchet le muchet ahi jengin ahi. Bible ahi tin ama le ama akikal ngaipon ahi. Mi tampi Acts bung 10 chang 15 ahin, sa thenglou jouse neh thei din suhtheng ahitai tin apansa jui uvin ahi. Bible chang eima deisahna lailai bou kipechat tenga, abung sung pumpin ipi asei nom ham ti boipi lou hon iti thuhil ding ihildoh diu ba ham? Hijeh a chu a context phatah a vetlhah ngai ahi. Acts bung 10 sungin ipi asei nom ahi ana vekhom u hite chomlam tah in. Acts bung 10 chang 15, chuin ani veina in aw khat aja kit in, Pathen in asuhthengsa chu nangman aboh tihih in ati. Hilai a hi asa tahbeh hi neh thei hitam iti laiya isuhsim peh kit le, chang 28 na chun, chuin ajah uva chun, Juda min jatdang mi khat akitimatpi a chule ahenga ache chu dan ngai ahilou chu nanghon nahe uve. Ahin kei hi mi koima aboh le athenglou kati louna dinga Pathen in eivetsah ahitai. Hilai imudoh u chu ahile sathing lou aboh kiti pou neh thei ahitai tin eivetsah e atipon. Peter in mihem aboh le atheng a thenglou khenna aum talou dan Pathen in gao a amusahna imudoh jouvin ahi. Ahile ipi jeh a satheng lou mangcha a Juda te le Gentile te khen ahipoi ti proof na dia hung kimang ham? Ajeh chu masanga Juda ten Gentile te athet dan dan u chu lampi a akipel u jongle gamla tahtah a Juda ten apel jiu ahi. Chutobanga chu Juda ten Gentile te chu Pathen helou aboh tia ana thet jeh uva Pathen in satheng lou mangcha Peter gao a amusah ahi. Acts bung 10 sung ana simsuh le chun kaseima bangin Peter in sabuh atheng lou neh thei ahitai tin Pathen in eivetsah tai kiti thugol sentence namu lou ding ahi. A context in ipi asei nom ham ti hetdoh masat ngai ahi. Ahile koi koi ham Pathen lhacha a kihe a sabuh le satheng khenna aum tapoi, suhtheng ahitai tia thuhil. Bible in thuhil lhem ati ho chu tua hung kichen set ding ahi. First Timothy bung 3 sung jouse ana sim le chun houbung lamkai hiding ho qualification kihilna ngen ahi. Houbung lamkai khat chun First Timothy bung 3 sunga kisei chu abona ajo ngai ahi. Ahile First Timothy bung 4 chang 1 apat chang 5 na chan chu thuhil lhem hon Pathen thu ahilou lamtah a ahin hil ding dan asei in ahi. Ajo a, a context in ipi asei nom ham ti hetdoh masat angai dan kaseima bangin, houbung campaign a context kholtoh louvin Bible chang adei nalai lai u akilahdoh uvin ahi. First Timothy bung 4 chang 4 chang 5 bou chu ilahdoh uva ahile, sengtil a pat Pathen in sa asim jouse aboh khat jong umlou neh thei sohkei tin asei in ahi. Achutile Bible le Bible kikal talou ding ham? Ajeh chu Genesis langa chu satheng lou aboh ho kisei sei jing ahi. First Timothy bung 4 chang 1 apat chang 5 chan ban nei chan suhsim u hite. Ahin Lhagao Theng in kichentah in aseiye, ni nunung lam le mi kimkhat tahsan a kona polha a, lhagao ho mi suhlamvaina doha le thilha ho thuhil a hung lunglut ding nahi uve. Hichu ama se le pha hetna thihsa kidep tobang mi phalhem thujou seiho a kona soh ding ahi. Amaho chun kichen akham ui. Atahsan a le thutah hettoh hon thangvah puma aneh dingu tia Pathen thilsem ho chu neh ding ajada uve. Ajeh chu Pathen thilsem jouse chu phasohkei a ahi. Pai ding imacha umlou ahi. Thangvah puma ikisan le. Ajeh chu Pathen thua kon le taona a kisutheng ahi. Tun vang ihetthem diu katahsan tan ahi. Ajeh chu chang 3, chang 4, chang 5 na ho chu chang 2 chun thujou seiho a kona soh ding ahi, atin ahi. Chihset ahi. Ahile thuhil lhem a naum naumlou nangma tah nakihet khen tah ding katahsan ahi. Satheng lou suhthengna Bible a kimulou ahi. Chule satheng kini ho jong alol tan cheh cheh ding, ahiloule alol at ding thisan lon kamsah a neh ding ahi, ti ahi nalaijin ahi. Eitia Jesu Christa hung kahse a. Tunia kahin seidoh jouse hi houbung tampin aselguh gam ahitai. Pathen thu selguh houbung chu ana kima sei dimdim thuhil lhem hung pingdoh ding kiti guilhunsah houbung ahung hitauvin ahi. Angai jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen, kakipah e.